Hello everyone, lamsago tini ni katal blogo tini hingke Sena de Sena ni blogo nongno ang lamsago tini ke Sena ni blog ang sinai hingke fungo dakte basa wai sal pastor ba jubi tongota hingke mukhang kisa suinai khum khakna ni bagui nokharka chini bairu no khum khaknai Sena ni din ba hingke khum rok khagui jatre pot mix color khayui nai khum mala subui tei kanduo angka rong tuk roko tei dogolam roko thepao ta kanduo khaini bagui angbo khum mala subnani hinui khum khagui tongo puila khakmani kwchak colour obo hingke jobab ta aboni pore hingkai dut korobi obo kormo sakai naithokmani sakao hangke nokna kangkhe phun malia ta phunbo kangkhe rom maya ba sakao sike naithogui tongkha tini dino hingke tei okra chakra rok tei bwsai rok no bo khulumna nangota khum khagui tongo khakbainani no naikha tei kaini kaitham colour tongkhuta amo khaknai amo khakbai kangkhe wngwi thangkha hingke yang cherai to bachiyako haini bagui ang tei kaini kaitham colour ta amo khaknai haini bagui ang chini pukri ni ayang naro thana nai tongo hingke thaisu blai bo khaka hingke tei khum bo khaka hingke chini nok ukologo naitia khum naithokmani ani camera hambya bono kangkhe phunuk malia hingke tabuk khe thangsinai thaisu blai rok bo tuifaika kwchar ro abono ang rinai ta khum mala submani kwchar ro hingke khum naithok suka khum colour rok khe tabuk ang khum mala subsinai suda nakha hingke yang ama bo kam khlai tongo hingke yang nokbar sip nukao no khum mala subui tongo cherai to bachiyako haini bagui ang dakte khum mala subbainai haini aboni pore se songnani rok jugalnai kaisa hingke to subui paikra kha hingke tabuk tebo subnani bagui oro haike khum tamhnai jotono gura khaibai kha hingke obo hingke to ang khawui rwbai mani tangka tabuk ang susi bai se subsinani hingke susi bai khaika hingke tebo naithogo takte no payok hingke puila uansukjak lia susi bai subnani hini hingke khawui makse rwmani bangkha tabuk susi bai naithok ke subui mankha ta. Hingke no naidi ko ang khum mala subui paikra kha hingke ko thaisu blai kangke ulo rwnai ta abo hingke ko khum mala ang oro kanui paikha hingke ko suda rok khabai mani pore se blai no ang kwchar rok khlaiui rwbai khata hingke obo to yang gutha nogo duita rikha hingke obo khai no gantio kaisa rika obo khai tang puila sugo khum mala khaimani amni poringke obo khai sung ayang tongma diki hingke obo khai to sung tiwi naimani rumo hingke no naidi ang khum mala subui paikha tei doglamo bo khasiui paikha tabuk ani cherai ano ro phai sok paijak boni papa bai tongmani hingke bobo kisa kam rok khaina nangma ba ano ro phaika ta hingke boni bai bo phaijak iko darani bwsajuk hingke bo bai tongo hingke aboni pore sang maimung rok songnai hingke oro khaito ang suji tui chomui ririkha obo ang awan rok khlainani bagui tui chomui toni ririkha tabuk khai ang mui rok songnani bagui chengsinai hingke obo khe to miyahoro mui kwran raui tui chomui tonimani naidi kwchak ekdom colour kwchak nokhor suka hingke obono 2-3 bar suk suwui amni pore chakhui songnai ta obono hingke ang borni thapo no songsinai
chatang mui rok songai paika hangkai no ang tabukhe gas o kaisa hangkai to cherani bagui mui songai tongo cooker o hingka ke obo hingka ke ang alu baja kisa cherrai no khaijarnai dal kaisa hingkai tei alu baja kisa khairwnai hingke obo khaito ang awan bai jana bagui godok bok sai ready ka oro alu kanggoro kei tei tharai tongo ta. Hingke no naidi tabuk khaito last wngkha hingke obo khai ang awan seri tongo. Awan rok seri paikha hingke dipor jorao naidi ani cherrai no bwkhwnai raima rwkha boni ekdum gama si wngmani bagui raima rwlaikha. Tabuk khai chwng dipor ni chabai nwngbai achukgui tonglaio nuka o hingke yang cherrai ke naidi ko boni bwkhwnai ramani mathruk hai tongkha patla khai rwjak hingke bothai chikon chikon tongmani bagui rogui khe manliya ta hingke chwng hingke oro kok rok salai tongo tei chabaiui kuwai rok chalailai tongo ta yang ani cherrai ke naidi ko bobo kuwai chana phono segi tongkha. Tabuk khai chwng chini no gana o darasong oro berai tongmani ba hingka ke prosad rok chalaiui tabuk khai chwng awan rok chalai tongo ta chatang tongo tei awan bwthai tongo awan belep tongo hingke tei baja bo tongo. Tabuk hingke salthana nai tongkha hingke chini no ukologo tengki achukna naimani iko amsuk jora kam ta ako kwrak kha hingke next video malaifirano hingke tini jorotui asuk khe mwthak laikirano hingke naisingui tongdi kwtal video no bye bye malaifirano.